KSA Volongkom head branch pen education awareness jai meketeng pon. Thereponi phaing koyarni lakha crazy langpher constituency kaparlo Phongnokpet hawararlo Phongnokpet high school lo KSA Volongkom aropen patir pi ponsi education awareness program ideng pon. Bang somelong KSA Volongkom aro mai phu hiron tok pi pensi mai chari pon. Bang somelong Dr. Harvey ingti kathar pi aluhi sar pi aman pen chetong du. Anparta mohon ingti kathar VP KSA CEC Dayaram Tokbi Assistant Editor Creator KSA CEC Lamet Kaching Honabang Phu Welsing Hanse JLF Chairman Sonju Tokbi LRNA Amay Phu Budha Terang KSA Hauraghat Regional Committee Achun Bang Lapen Penang An Than Bang Lapen Man Kedo Kategiding Atumpen Chenglok Phongnokpet Hawar Homeschool Ausumar Tumta Mayalong Chitodu Mayalong Chopapon Aluhia Tumpen Irthe Kido Munida Kayalong Lu Kacharli Akinang Sotpen Chenglok Hey Kaching Hot Lapen Kay Arni Kiklem Kedam Alamo Hey Hui Non Obe Kimilo Kacharli Klim Sumar Tumapan Han Mupon Aluhi Sarpi Dr. Harvey Ingti Kathar Pipen Lu Kacharli Ko An Chipeduk Nang Jima Lapen Kacharli Chipeduk pen ko piali doma ko anak inang sotma ay hui lam the penang an mayalong han pajilmi pon mayalong bang harui siso se non lo Kacharli klim somaratum chetong dun lapen ki jutsi Volongkom ji akes e roatum lapen kachetong dun alohia tumpen klim somara phan ning ka perung phan kakot e apak lapen pencil hai hui taron pon Kijusi manuj ingtia hin pen kachetong duna lohi lepen kachetong duna rat kedo anaphan choro ponsi may ing samjin pen pejut pon. News report Karbi Delhi News.